Ia e wha manu atu ia Yehova. Io vai, lo wa tua, e matua siri lava oe. E ofu oe i le vi inga mare mata ngō fie. Lo e pulu i le malama pei o se ie pulu. Lo e fufola le langi, wha pei o se ie pulu. Tātou te talo, anganga pa iae lo mātou fisoa ni sili. Mātou te le mawhai o se ngā luenga e au noa maoe. Afifio mai la Afifio. Whamatala nganga loto ia te i mātou. Ia maua i mātou du savalinga o le filemo. I le amataina o le nei sauninga i la Afifio. I le suafo Yesu Keriso. O te ole mavala au atu ai. Amene. Tatou vivi atu i le tua Lona vi inga o Manuia. Whātuatuanga a wapostolo i ngangana wha a Samoa. Le ngangana wha Peretania
United Church of Christ Statement of Faith in the form of doxology. O le ao tātou o na whaalongolongo iai. Ua o Whātua tua I le tua le tamā. O le ona le maosi malawa. O le na whaia le langi ma le langi. O whātua tua fōi a Yesu ke riso o na aura to tasi o tātou alii. O le na whanau I le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia I le pule Pontio Pilato. Sa whasa taroina, sa maliu, sa tanumia. No I fo I seoli. O le aso tolu na toe tū mai aina I e uoti. Na fioa e le langi. O lo nofo o ia I le tu tau o le atua tamā. O le eona le malosi ngalawa. O le ato e fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai uoti. O whatua tua I le anganga Paia. O whatua tua I le kālesia Paia e au fiainu uma. I le mane mafutanga le au Paia. Ma le whaamangaloina o ngasala. Ma le toe o la mai o le tino le tangata. I le maleola e whaapapau. Malinga ngana whapere tānia. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior, Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. E whawhitai atu lava I te oelo mātou tamā I mātou le whanau nei. A wale nei aso lo mātou tamā. Wala whai mai I le manuia. Vi ia lava oe e wha vavau lava. O le nei whai aso mātango fia wa e wha popoina I lo mātou nei ola. Le tualo mātou tamā Paia. Whawhitai lava wa e moe whangu I a te mātou. Whawhitai I lo moe ulu, moe wā moe lango. Whawhitai lo mātou nei marutia ma I a te oe lo mātou ali ie. E vi ia lava oe e wha vavau lava. I lau tau singa I le tū wha ale nganga. Ale ngata I lea, o le tū wha le tino. E vi o e lau tau singa alofa I o mātou mātua. O uso matua whawhine. Ai maise le o loa tāua wa e whoa I a te I mātou. Whawhitai I lau tau singa alofa. I lau ai e kale sia o au lo mātou atuae. O lo tā pe ape masala lau solo I tu e whao le nei lalo langi. Whawhitai lo mātou tamā.
O lo e whetalai pe lava ia te i mātou i teimi o malava. Le mafuta mai o lawa fio. Wa vea lea mafu ai angia pe lava i te tonu ia te i mātou. E mita whaia e lo mātou ne ianganga. A wawa e wha Afifio i te tonu i o mātou ne ianganga. Wa vea lava oe mataitai ia te i mātou. Whawhitai lo mātou tamā. I le sulu o le malamalama lea mai ia te oe. A wala mātou nei sa valinga. Wale na o le sami o le ea ma le lau le ele. A o le sa valinga i te tonu o le ola i le tala Lenei. I lo mātou nofo i o mātou lau le ele. E whawhitai i lawa fio i mea e ai ua e foai. O lava lo mātou tamā. O whale ua mātou wana nofo ai. O tā vale ua whaonga ina mātou te wheoa i atu ai. I whi au ma ngā luenga. Ua le ngata fo i le tausia ina i o le whare tino. A le whawhanga atu i le nganga pei o lo fina ngalo. E moni lo mātou tamā Paia. E te leo tū la fua i a te i mātou. Ai mātou te talo. Wha manu atu i lo suafa manu malo. A wā o mea sili wa e whaia mo i mātou. E te taita i a te i mātou. Le ma whaia se vanu o na pau atu i ai o i mātou. A wā ua taita i a la ua fio. Wa ia ve ese mai a te i mātou i le matau ma le fefe. I le vaenga o mata i le lalo langi nei. Whamanu atu i lau suafa. I mea tele wa e whaia mo i mātou. Mai lava i le itu la wa sola se ia o mai i le nei tu la. Ma le itu la o lo o whai mai. E vi ia o e lo mātou tamā sili e se. Wa mātou i loa o e lava o lo mātou tua. O oe o lo mātou tupu e whaavavau pe lava. O oe o le tamā o le file mū. Mātou te mapu ma mā lolo iai. Whanene atu i lawa fio. O walo 5 tau matau lo mātou tamā. A vea lea mata iala ia te i mātou. E so se mga ala le tua e whianu alua iai o lo mātou māwhau. Ai tasi atu lava i a Yesu, le ala atu i a te oe lo mātou tamā. E vi ia lava o iau ngā luenga mamana. Mātou te pā i le langi wa mātou va aia o le lā. Masina mawhitu. O le ao fo i lo mātou wali ie. Le atua e vi ia lava o e whaavavau lava. Whawhitai lau whetalenga. Iau ngā ruenga ina ua mai a ona e foina. Ua Lenei. E iai le solo mātou tamā Paia. Mātou sāva le vali mai. E vivi i ma pepese atu i a te oe. Le nganga si ti a e lo mātou tamā. Vi ia lava oe whaavavau lava. Ai pangale alo mātou tamā Paia. Ua nau i mātou o le whanau. E le ato atoa alo mātou tamā i Lenei ola. O anga sala ua mātou o na whai. I le vau i mātou mau mātou mātua. O so matua whawhine. O le tausia ina o le whanawiti. La mātou vā whai ngā uo ma i lātou o māsani. Ma whialo whani whātasi i le tala Lenei. I le malea. I lātou te loa la Afifio. Le anga sala i mātou le vā ma le anganga Paia.
I le vā malo walo li pele o Yesu Keriso. Le anga sala ua mātou o na mamau ese mai I a te oe. Le atualo mātou ta Paia. Wa lava matatoe I a te mātou. Le toto o Yesu Keriso e whai mawha maangalonga. Olo whangia to e fotua I olo mātou ne yala. I le sa olo tonga I a te oe. Whamamao mātou wanganga. Le petia ilo mātou nei mawhauwhau. Mauli olo nofo te tonu I a te mātou. E ati ai o lausi la whanga lo mātou tamā. Wha mole mole alo whangio I mātou. Se leo wangalo atu lai mo whio le nei tu la. A veo le nei te talo. E whai ma leo I lātou. Alo whangia I lātou I le nei vai tau lo mātou tamā Paia. Whamangalo mai lo mātou vā. I lea ekalesia ma le ekalesia. A vese mai a te mātou. Le anga sala li lilo lo mātou tamā Paia. Ai whasusulu e lai wa whio le mālama lama. Ina ia mālama lama ai o I mātou. Whamangalo mai a te mātou le tango ato lo mātou lima. I le vaainga o mātou nei mata. E whaalonga o mātou talinga. Le sava vali o mātou vai I le tu ma le tu. Le atua lo mātou tamā Paia. O nei mea umai le o lilo I lausi la whanga. Ai au pe lava o na mātou o na tōma lau atu I a te oe. Ia vi ia lava oe e whaavavau lava. Le atua lo mātou tamā Paia. Mana o ngatai tō tasi a te I mātou lau whanau. Fesoa soani mai lo mātou wola tupu Tapua'iga. Whafua loa le soifua. Le ola Manuia o mātou mātua. Wha Manuia la ua Afifio e pei o lau masani. Wha Paia. Oru ngani fau wa sava vali mai te tono le whenga inga mala ua Afifio. Wha uru whale o e ka alesia wa wha avai ilo suafa. Wha Paia ma wha Manuia le whanau wa talia o lau si ufafonga. Tā pena ino I lātou mo le whola ino o lau whinangalo. I le tu ma le tu. Mātou te talo I la ua Afifio le nei fonga. Le mana onga lau e ka le sia le siwa fonga o le tai au fōu. Ia tupu tā lau o lau whinangalo. I lea I tu ma le tu. E ui lava ina whātau wā I mātou lau whanau. Ai mātou te tari tonu. Olo e tu mau mawheta lai mai pe lava I a te I mātou. E si ti atu I la ua Afifio. Mai lava le whaululunga le peres tene. Le whatonu. Ma o fisa o aole ne e ka le sia ma le whalapo te potonga. Manuia I a te I lātou. Whawhetai I tofi ma tiute wa e ave. Ala mato nei mana onga I a tupu tā lau o lau whinangalo. Mātou te tatalo I lau Afifio wha Manuia. O loa tāua wa e fuai. I te tonu o le nei e ka le sia. Ato ai fo I mai lātou. Wa whatas mai le nei sauninga I le nei tai au. Mai lātou foi. Ua vea le si whafonga o le tai au fou. Ma waa lātou te Tapua'iga atu ai I a te oe. E whai ma fō launga o lo lātou ne yola. Mana tua sa moa I la mātou ne te talo a o la ua Afifio te whātau na wena. Ne Afifionga I le pāle mia. Le pāle mene ma le kāpeneta. O sui a whaipule matofi. O matai. Au auna tutofi a lau Afifio. Matangata anu o Samoa. Wha Manuia I a te I lātou. Tafi e se mala. Wha I a te I lātou le sao manu. E Manuia ai o le wholaunga.
Amerika malana whainga malo. Whatasi atu le presidente le mamalu o le whare pai. A wane whafua ino lo matu ni sa. Wha Manuia mai la Afifio. Le lalo langi atoa pei ona sai ti ai. I le wha mai le siama o lo pepesi nei lo mātou ta Paia. A o mai a te i mātou. I se a o onga le lei o lo sau nei wha mai. E sui ai o lo mātou nei ola. La mātou mana onga lo mātou ta O lo taimi lava o le taimi mātou te talo mawhatua tua atu iai. E mawhai lava e la Afifio nei ave eso le nei wha mai. Ia sa o loto mai ai o i mātou. Lo mātou ta Paia. O le nei la mātou nei te talo. Atu ai foi mamana o ngā lilo i te tonu taito tasi a te i mātou. Whai e lo walofa malo wanga le lei. I le suafo Yesu Keriso. O lo mātou wali i malo mātou whaola. Mātou te ifo matatalo atu ai. Amene. Tatou vivi atu i le tua i le vi inga o Saunia.
Whaitawina o Afionga Paia le atua. Mailinga ngana wha Peretania. O le susunga i a Chesi Sua. Mailinga ngana wha a Samoa. O le whale tua i a Soli Ulale Sua. Whaitawina o Afionga Paia le atua. Our Bible reading for today is from the New Revised Standard Version. It will come to us from the Gospel of Matthew, chapter 11, verses 25 to 30. Matthew, chapter 11, verses 25 to 30. Let us hear the reading of his word. At this time, Jesus said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the intelligent and have revealed them to infants. Yes, Father, for such was your gracious will. All things have been handed over to me by my Father, and no one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone to whom the Son chooses to reveal him. Come to me, all you that are weary and are carrying heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will rest for your souls, for my yoke is easy and burden is light. May God bless the reading of the Bible. Amen. O le whaitauina o tus Paia. Le ama o maile le evangelia Mataio sfumaltasi foi upelu sfumalima se ia o tol se furu. Evangelia Mataio upe sfumaltasi foi upelu sfumalima se ia o tol se furu. Whaafonga mai le whaitauina o na Afifio Paia. O lea na vaitu aso o whetalai atua Yesu. O te whaafetai ia te oe. Lo utamae, le lii o langi malalangi, ina ua ena nā ia mea i e oto mai e atama mai. A ua whaari atu ia mea i tama vale vale. O lea lava, lo utamae, o wā o lo ufinangalo lava lea. Watu ina mai mea uma ia te awe lo utama, e le aifo ita tasi ua iloa le atali. E le aifo ita tasi ua iloa le atali, ua na o le tama, e le aifo ita tasi ua iloa le tama, ua na o le atalii, ma se ua loto le atalii, whaari atu iai. Ia oto o mai ia te au, o oto uma o e ti ngā ina, ma mawhatia i avenga, o a ufo i e mālolo ai oto. Ia oto wa moina la uamu, ma ia oto whaoa o ia te au, a wa o au, le anga malu, ma le loto mawalalo. O na maua le oto o na mālolonga, mo oto wanganga. A wai awe ngō fie la uamu, o la awenga foi, e māma ia. I wha Manuia mai le atua al whaitauina o na Afifio Paia. Amen. O le launga i le suafa manu malo o le tua le tamā. O le tua le alo, ma le tua le anganga Paia. O le matua o le launga. Mawa mai le tuasi sa whaitawina e whapea. O le amo, mama. O na whiriwhiri aile o le whai upe lua sifu ma le valu ma le tolu sifulu. E whai lea ma manatu au tū mo lo tātou nei launga. I le nei tai au. I le maita watu i le na wasi i tia i Yesu o le tatalo i le langi wa whawhitai i le tamā. Whawhitai wa e ngā tia umo nei mea uma lava i a te i lātou e popoto i le larolangi nei. Ina nei, te i ane ua whaale tonu, ma le liu ese ai i le tū wha pau pau, mama mawhai o le tele o le avenga. O le amo la au,
e mamafa lava ia. Ai ua whaunga ina e Yesu o le nei amo. E ao inai o i tātou i le mamafa o mea e whaasalawei mai te tonu o le nei o langa. O le amo le nei, e whaalava fo i lunga o le ua o le povi. E whaunga le le au whai ngā luenga, e whaamalu ai o le palapala. Whaunga fo i lau whai whaatoanga, e toso ai o me mamafa, la tau te mana o mia. Au wafio mai o Yesu, ina ia whai ai o le nei whaamafan whananga sili mo oe maa. Ma o ia wala au ai ia te oe maa. Wa na o ia lava, ta te maa lolo ai. O le sootanga ma le atua, e sui ai lo ta ua nei si o manga. Wa le ma mawhai le atu vale o lo ta nei oto. Le whainga tā, le tau i lalo i pua ngā ma whainga tā. Ai wa sau nia Yesu le ne yala. Ina ia sa o loto mai ai o i tā ua. Ma mawai o le fia mai a te ia. O te lo teimi ene nefu ai o lo tātou māwhau. Ua tātou whaalonga fo i le tele o a onga. Tātou te ola mai i le langa nei. Ua mahe aona whaata o tolia e le tua o le nei wha moe. Mo oe mau. E polonga e fo i lo tāu o le tamawhai. Be a tātou e tepa atu i tua i le puapua ngā ma le whaingta. I le ale winga. Pe ato e solo muli o lo tāu o la tamawhai. Ai au tāu o na tepa tau la i a Yesu. O lo o whaatali ma tai o la tāu o whainga malanga. E tau nu lava i le malo le tua e le Manuia. Wana o Yesu le wha ma avenga. Mo i tātou i le nei vai tau i le olanga. E wha ngai na fo i a Yesu. Nisi o tangata ina ia wha ma avenga i a te oe. Fau tua malangolongo sua i a te oe. E wha pei o na tangi o le polonga e wha mai ua o vai. Wale ai se fia. Wala ngona i o tino o le tinga. O lo tino o wangangase. O te tamu whai lava i wale atoa o lo umalos. Na e wha longo i se tasi i nei upu matala. Ai wha ape whea oe. Na e whaia whoi o nei upu matala. Ioe, o lo tātou o langa ia a whia umai o i tātou i a venga ma mawha i le laro langi nei. O le tō telo i tātou. Wo o i nei tūlanga whainga tā o leo langa. O tātou tupu ae mai e whoi. Ma o tātou o na mālama mai. I le atua malona whinangalo. Ai maise le tō whasa ili le whaautanga na loto. Nā whio mai ai Yesu ke riso mo oe mau. Whe mai wa ia ngana, ili ngana o le alofa. Ili ngana o le anga le lei. Samoae, e tu ia o lo tāwai i le ala. E tau au pepe fo i o la tau amo. Ai o lo vala au Yesu i a te oe. Sau i a te ia. Alu atu i a te ia. Tala au atu i a te ia. E mahai o le avenga. O aso whapenei. Tātou te tepataula i ai i le matalasi o le tua. A walo na lofa e tu mau pe lava e whaavavau lava. O a lava whainga tāma pua ngā. O lo e whawhengai ma oe i le nei tu la. O te tau watu i le whamaoni. O Yesu o le tali mo oe mau. O no leo le taimi. Tātou te sāwavari mai te tonu o le whare sā. Le whare sā wa whaingoina o whale mo le tangata mamai. O oe mau. O le whale le mawai i tā ua le māpusanga. E whaatasi atu ai ma le lii. O le tātou tusi whaitau le nei tai au. Ua fola mai e Yesu le walawina oe. Wa ia whetalai. Ia o taua mai ia tea. O tau uma oe tinga inga ma mawhatia i avenga. O a fo i e malolo ai o tau. Ai se ae te whatali ai. Sa ili atuia ia Yesu o lo whetalai mai. O mai ia te au lo malolong sili. O lo ta oto i o unei lima. O lo whau pengaina i lona ingoa. O te ave e sea o le tinga ina. Ma mawhatianga
O au lava Lenei ua o sau e wha malo lo I a te oe. Mana tua, o le hamo lau papa, o le mea whai ngā ruenga re povi. E wha o ngā e te ngata whai ngā ruenga, ma au whai wha toanga. Ai peta iane, wa amo e tā ua, ona o awa onga se ma le anga sala I le lalo langi nei. E usi tai fo I le povi lana ia ngā lue, e wha pena fo I o le tangata. E usi tai I le lei ma le leanga. Vaenga nei o lo whetara I pe Yesu, e tū mau pia lava le tangata I le olanga nei, ina ia whatau nu uina, ai o le whina ngalo o le atua le tamā. E iai taimi o tātou savalie le ala, I le fia, ai te iwa whaasala vei mai o le mamafo le olanga, ai o se tūlanga e te le I fuaina, o le ato o le whaanonoa, o le ato o le ita, o le ato o le whaatuatua, ato whaaloto lua, ato le lalolangi ma le angsala lo whau masalo iai. O mea umanei, ua se itia ma ua tuu I lo ta ua nei tau au, ua whaana no uai o la ta ua nei savalinga, ono o le mamafo nei ato, ua tau I la ta ua nei amo. Ua whitalai o Yesu, o aue malo lo ai o outou. O mai ia tau, tātou te savavali whatasi ma oe, o te ao hao fo I a te oe, e pei o na awa o mai o te tamā I a te au. O se la au e maru ai o I tātou mai le la. O se la au e sao loto ai o I tātou. O se la au e mamafa. Ai o le la au sili o na tāua. Le la au sa amoine e Yesu I Kalevaria. I lona maliu ti ngā mo o e maa. Le tai au le nei o le tai au a fua e o toi a mata I a te ia. O le tai au wa lewa ono ta o te tonu I a te I ta ua. Aolo o feta lai pe lava le tua o mai I a te ia la whana ue. O lo wala au le tua I a te oe I le tai au nei. O Yesu o le tali, o puapu ngā mawhangitā, o lo e whaafeanga iai. A yoke of light. The yoke made by man. A yoke is a heavy wooden harness that it fits over the shoulders of the oxen. It is attached as a piece of equipment the oxen are to pull. And this is the teaching that Jesus referred to, how the Pharisee taught many people how to follow the agenda of the world religion instead of God himself. Even Acts chapter 15 verse 10 says this, Now then, why do you try to test God by putting on the necks of Gentiles, a yoke that neither we, our ancestors, have been able to bear? It is a heavy burden that is on our shoulders, and all human being is affected by. A person may be carrying a heavy burden. Let's look at sin, unfaithfulness, blaspheming, and many other things that is related to your walk with God. Jesus frees people from all these burdens if you allow yourself to come in and receive the freedom and a yoke of light from Jesus. Come to Jesus with your burdens so you may have rest in his name. His promise will not faint away. It will stand and tall and fill with joy and freedom for your behalf. Jesus also promises what is good for us. The rest that Jesus promises is love, healing, and peace, with God not the end of all labor. We must continue on to serve and to preach and to reach out as many as we can. He takes your suffering and mourning and refreshes with his mercy. He is the Lord who desires mercies all the time for you and for me. A relationship with God changes meaningless, wearisome toil into spiritual productivity and purpose. Praise his name. So what is the yoke of life meant to us today? In what sense was Jesus' yoke is easy?
The yoke emphasized the challenges of work, difficulties, and parenting, and also following Christ. Responsibilities weigh us down, even to the effort of staying true to God Himself. But Jesus' yoke remains easy compared to the crossing alternative. Jesus doesn't offer a life luxurious easy. The yoke is still an oxen's tool for working hard, but it's a share yoke with weight falling on bigger shoulders than yours. Some with more pulling power is up front helping you to pull on forward with life. Suddenly, you're participating in life responsibilities with a great partner. His name is Jesus Christ. And now from the throne, that can turn into a smile and that cry into a song. There are times in our lives we come down to this very, very point. Lonely life. I'm exhausted. I'm stressed. I'm tired. I'm drained. I'm running out of fumes. I don't know what to do. Along the way, you pick up bags of sadness, disbelief, and also double-minded, as well as sins that is laying in this earth. Have you ever heard yourself or someone else talking about these burdens? I encourage you this morning to help them, to see what God has offered to you and to me. Then the gospel will reveal Himself. The name of Christ remains seen in all lives that is on this earth, for you and for me. So what the yoke of the invitation looks like to us today. In our text this morning, Jesus gave a clear invitation and promise. Come to me, all you are weary and burdened, and I will give you rest. A yoke is harmless, like a yoke over the shoulders of an ox. But Jesus' yoke is not restrictive. It is provide a useful things to restore you and me. His yoke is easy. He freely gives to you with instructions and love, patience, and joy. It's really a gift. Practice that harness for us, a pathway to newness and aliveness. Learn from this gift. This way that I offer you, Jesus says, my burden is light. Do you get the double meaning of what He was saying? My burden is not heavy, but also my burden is light. I hope you accept the invitation from Jesus this morning to make things right with Him, so He can remove the heavy burden that is on you. He will remove the yoke that is wrapped around your shoulders and give you freedom. He will carry that for you, and you will not remember no more. We will continue for praying for all of you that are joining us this morning. Thank you for bringing your ears in together with us to hear the word of God, and thank you for giving us the time. Jesus says, come unto me, I will give you rest. So what is the conclusion for our message this morning? Are you tired, worn out, burned out of our religion? Jesus invites you to come and learn from Him. It means by Jesus to reveal Himself as the giver of salvation. Come to me, get away with me to recover your life. He wants to restore your life back to default before ever sin enters your life. Try to earn salvation by works, it's not going to work. Salvation is free. It's a free gift of the Father to you and to me. I will show you how to take a rest, Jesus said. That rest is to believe and surrender to Jesus Himself. Jesus invites you, walk with me. Watch how I do it. Learn the unforced realms of grace, the yoke of the cross. I want to lay down everything that is heavy away from your shoulders and set you free. When you go along the way,
He will bless you, and he will lay his hands upon you. You are free indeed, and you also become a son, daughter, church, or family of God. My yoke is easy, and my burden is light. What he requires from you and from me is very little. Just have faith in him and his sacrificial atoning work. May the Lord bless you all. May the Lord keep you. May the Lord, our Lord, how majesty is your name in all the earth. May God bless you in Jesus' mighty name. Amen. O reo tātou na vivi atu I le tua I le viinga wa saunia. Ia e te ton sa mo le ua le tua lona lava viinga. Natu fu na le ua te ai langi fitu tai matangi ia pe o na whianga iai le sunga I le li fai au ia whanganilo Samuelu lo popo matawheo ia ma le tātou Tapua'iga fai whaatasi o le nei aso ia te au leava ma le whaaloalo ia te wā ina whai ia umasui le ngata o le nei te mai e kālesia e a fua mai o na taitai ia se ia pa ia lava I se uau pitu I titi ia mo le tfo le ngang whaatai I lana uauna le sunga li fai au ia e tusa o le upu ato matau inai tātou uma ia I le nei aso a o iai ni mea o whaale tonu le soifua ma le ola whai mai le au o le nei aso e na o Yesu e mamara na mo tātou te lafo ia te ia me o mamafa I au tō whina ngalo mani o tātou loto a wā o ia e mamara na amo. Ia, e moni atu rangang whaaftai Samoa I le tātou Tapua'iga whaatasi o e fui ua mawhai o na
anga i mai tātou te tāpua i whaatasi i Lenei aso ia pe ona o whaelo atu le taimu alu ia le whu o toe tāpunia ia malu tāpua i tutonu o Lenei se tete o California ia i so se whatawhaitaulanga ia au a vea lava nei whainga whanei ona pō ia e mawhai ai ona lea atu lana upu ia e whai mawhalea onga ia i tātou umalava. Ia whailo u leo whatau waa, whai mafonga i le au whinga luenga, i le ngata o le presidente o Lenei au nanga, sunga i li whai whiau, o ti a kono, o lo mātou. Ia e mai se, i le mamalu o Lenei tama e kālesia, e mātou te whapea tuai sa mua, whaafetai te le lava, le mafuta mai. Au le a foi, se whiau, i e peititi pe tele, ai ia maua, ia se mea tatu te o ma tātou upua le atunuu, ia tofu le ngongo, ia lele le ngongo masiana ia se mea ua tātou maua, ia na ilana whi au fola o Lenei aso. Moni atu le whaaftai tele, ia i latu o e na mafuta mai ma tātou tāpua i whaatasi i Lenei aso. Moli fo i le ngang whaaftai lau sunga le whianginga, ia lau sunga le whai au Samuelu, ia tusa o le upu tō matawai lo tātou atunuu fonga mai, i so se tafa o Lenei ke lope. Manu te leina, Lenei vai aso, o lea ua amata fe au mga luenga wha vai aso, i nisi vaenga o le lalolangi, ia o lea fito anga i atu, ia Amerika maona territory, manisi i tu umo le lalolangi, ia e mori atu, e anga i atu, i fe au matiute mga luenga masani, fe ngai ma le vai aso fau. Ia ilo le tua lona lava vi inga, i so se mea tātou te whai, aua ia, o tātou tangata. Manu tele ina, i Lenei vai aso, i leanga i atu, Manuia tele, Samo. Toi fua. Tātou whai u i le te taro. E whafo i atu i lau a whio le vi inga. Wha malu mai o awalofa i a te i mātou. Tai ma ave i mātou i le ala o le file mū. A e whaungaina fo i mātou i lungo le ala i se tasi o lo fia maua o se whaale o se lawe ai. Whaungaina i mātou. Whale mai lawa fio i ate i mātou le nei tū la. I le suafo Jesu Kiriso. Lo mātou wale i ma lo mātou whaola. Amen.